បាទសុខសួរតកាត់អង្គភូមិពុកម៉ែបងប្អូនបាទទាំងអស់គ្នាបាទបាទខ្ញុំបាទពុតកសោមអនុញ្ញាតគ្រប់ជំរាបសួរទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនអង្គភូមិនិយាយតាទាំងអស់បាទទាំងក្នុងទឹកក្រៅប្រទេសផងដែរបាទខ្ញុំបាទសម្បត្តិជនសូមអនុញ្ញាតគ្រប់និងជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនអង្គភូមិនិងសប្បុរសជនទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសបាទបាទដោយសារថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបានធ្វើដំណើរទាំង3នាក់បាទដើម្បីទៅកាន់ផ្ទះលោកពូប៉ាក់បាទដែលគាត់មានជំងឺរឺដងបាទបាទបាទហើយដោយសារតែគាត់មានជីវភាពលំបាកយ៉ាក់យ៉ាប់បាទអត់មានថវិកាទៅមន្ទីរពេទ្យបាទបាទឃើញថាគាត់វេទនាមែនទែនដោយសារតែគាត់រស់នៅតែម្នាក់ឯងអត់មានប្រពន្ធអត់មានកូនហើយជំងឺគាត់នោះគឺរយៈពេលប្រហែល3ឆ្នាំហើយបងអូនបាទហើយរហូតដល់ធ្លាក់ឈាមធ្លាក់អីតាមបាតអញ្ចឹងណាបាទហើយអញ្ចឹងហើយក៏សប្បុរសជនបានឧបត្ថម្ភថវិកាតាមរយៈខ្ញុំបាទពុវត្តនិងពុតៈបាទដើម្បីយកមកជួយគាត់បាទហើយគាត់បានគាត់ទៅពេទ្យព្យាបាលនៅជំងឺគាត់ណាបាទឃើញថាថវិកាមួយនេះគឺបានជួយគាត់មួយចំនួនធំហើយបាទហើយថ្ងៃនេះក៏ខ្ញុំមានថវិការបស់បងប្រុសម៉ៃកូគាត់បានផ្ញើតាមរយៈខ្ញុំបាទដើម្បីឲ្យខ្ញុំយកមកជួយដល់លោកពូម្នាក់ដែលគាត់រស់នៅក្នុងភូមិនេះដែរបាទបាទហើយភូមិនេះឃុំនេះស្រុកនេះភូមិអីអូនម្ដងទៀតនៅភូមិឆ្មាពួនឃុំជើងកែបបាទស្រុកកដាស្ទឹងខេត្តកណ្ដាលមែនពងឆ្នាំងណាបងពងឆ្នាំងពីថ្ងៃទៀតមិនដល់បាទពុកម៉ែបងប្អូនអ៊ំពូមីងនៅទីនេះគឺស្ថិតនៅភូមិឆ្មាពួនឃុំជើងកែបស្រុកកដាស្ទឹងខេត្តកដាលបាទហើយថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំក៏ចង់មុននឹងទៅជួបលោកពូបាទបាទទាំងអស់គ្នាដែលគាត់រស់នៅក្នុងភូមិស្រុកនេះខ្ញុំក៏សូមណែនាំអ៊ំពូមីងពុកម៉ែបងប្អូនឲ្យស្គាល់បងប្អូនផងសម្បត្តិជនបាទគាត់ត្រូវជាកូនធម៌របស់បងប្រុសម៉ៃកូបាទហើយក៏គាត់ពីរយៈមុនក៏គាត់ក៏ជាអ្នកដែលធ្វើនៅខាងសប្បុរសជនដែរបាទជួយទៅដល់អ្នកខ្សត់អ្នកខ្សោយតាមទីជនបទផ្សេងផ្សេងតែគាត់បានចុះទៅក្នុងក្រមការងារគាត់ណាបាទបាទហើយក៏មួយរយៈមុននោះគឺគាត់រវល់ខ្លាំងណាបាទតែទើបតែឥឡូវនេះគឺគាត់មានពេលច្រើនបាទមានពេលច្រើនក៏បានចូលរួមដំណើរជាមួយខ្ញុំបាទពុវត្តពុតៈបាទដើម្បីចូលរួមជួយទៅដល់អ្នកខ្សត់អ្នកខ្សោយតាមទីជនបទផ្សេងផ្សេងដែលពួកខ្ញុំតែងតែទៅតាមទីរួមខេត្តក្តីបាទបាទខេតនានាដែលពួកខ្ញុំទៅដល់អញ្ចឹងណាបាទបាទបាទអញ្ចឹងបងប្អូនមានយោបល់អីខ្លះដើម្បីជម្រាបជូនអង្គភូមិពុកម៉ែបងប្អូនដើម្បីឲ្យគាត់បានស្គាល់បងប្អូនបាទបាទអនុញ្ញាតគ្រប់នឹងជម្រាបសួរសាថ្មីបាទដូចពុវត្តគាត់លើកឡើងអញ្ចឹងកន្លងមកខ្ញុំស្រឡាញ់ពេញចិត្តហើយការងារពាក់ព័ន្ធនឹងការងារមនុស្សធម៌ឬក៏ការធ្វើជំនួយសប្បុរសធម៌ដល់ជនទីតក្រនេះវាជាការងារដែលកើតចេញពីក្តីស្រឡាញ់ដែលកើតចេញពីបេះដូងនិយាយទៅគឺពីចិត្តទីថ្លើមដែលកន្លងមកពួកខ្ញុំធ្លាប់បានធ្វើការងារហ្នឹងនៅតាមតំបន់ដាច់ស្រយាលមួយចំនួនដូចជាសិស្សសាលាដែលគាត់កព្រាចាស់ជរាគ្មានទីពឹងអីចឹងគាត់ថាកន្លងមកហ្នឹងក៏មិនបានជាថតជាខ្សែវីដេអូដើម្បីផ្សព្វផ្សាយអីពេកដោយសារធ្វើជាថវិកាខ្លួនឯងនិងថវិកាក្រុមការងារអញ្ចឹងទៅហើយប៉ានៅស្រុកក្រៅហ្នឹងប៉ាម៉ៃកូគាត់នៅ North Carolina ហ្នឹងប៉ាចេះតែតែអ្នកតំណងហើយគេថាជំរុញទឹកចិត្តថាឲ្យឆ្លៀតទៅវល់អីក៏ដោយឆ្លៀតចូលរួមទៅបាទហើយតែគាត់តែអ្នកតំណងគាត់ជំរុញទឹកចិត្តហ្នឹងក៏យូរដែរបើគិតពីនងមកដល់ឥឡូវហ្នឹងចូល10ឆ្នាំជាងហើយប៉ុន្តែគាត់ថាយើងខ្លួនមួយពិបាកក្នុងការចេញទៅណេះទៅណោះគ្មានក្បាលគ្មានកន្ទុយអញ្ចឹងច្បាស់លាស់ដល់ពេលបច្ចុប្បន្ននេះគឺមានពុវត្តហើយពុតៈនាំផ្លូវហើយបាទគំរូច្រើនហើយអញ្ចឹងពួកខ្ញុំក៏ឆ្លៀតពេលបានចូលរួមហើយអរគុណពុវត្តហើយពុតៈបាទហើយត្រេកអរផលបុណ្យកន្លងមកទាំងអស់ហើយខ្ញុំរួមការងារជាមួយខុសត្រូវអីជួយប្រាប់ជួយប្រើចាស់បាទសារផលបុណ្យទាំងអស់គ្នាបាទបាទហើយក៏បងរីករាយនឹងស្វាគមន៍បងអូនជានិច្ចបាទនៅក្នុងកិច្ចការរួមដំណើរជាមួយគ្នានេះបាទដើម្បីជួយទៅដល់ពួកគាត់ទៅតាមទីជនបទផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងណាបាទបាទបាទអញ្ចឹងកំឲ្យអង្គភូមិរងចាំយូរបាទសូមអញ្ជើញអង្គភូមិពុកម៉ែបងប្អូនទៅជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាទទួលនាំអំពីជីវប្រវត្តិគាត់បន្តិចហើយនឹងនាំយកថាបការឧបត្ថម្ភរបស់បងប្រុសម៉ៃកូបាទជូនទៅដល់លោកពូបាទខ្ញុំបាទសូមគោរពជាថ្មីម្ដងទៀតអង្គភូមិពុកម៉ែបងប្អូនបាទខ្ញុំបាទនេះគឺខ្ញុំបានមកជួបពូហើយបាទហើយឥឡូវខ្ញុំក៏មិនទាន់ដឹងថាគាត់ឈ្មោះអីបាទហើយគាត់រស់នៅក្នុងភូមិនេះប្រហែលឆ្នាំហើយបាទ
giang nà nốt tê đại sa tại vì muốn ổn tạ có con bàn xua nom mà đong rồi mà hao dòng phi sụp tục bà ruột nơi bà chạm tháng ngày cái đầu chia chi và phiệp rồi bỏ lục phu đã lấy tại nhóm còn toàn bàn xua nom còn tê hai thằng này cứ phụ nhóm coi nơi lơ cô chơi đi đại sa tại tia là bỏ phu ăn miên cái ấy bà ăn miên cái ấy tê ăn miên cái này coi tê bà chẳng có nom cái này bằng coi lơ cô chơi bà mà nghiệp xua lục phu bà bà lục phu chia sẻ lục phu miền chùa đây lục phu nông chùa thường lì hiền thương lì hiền phu này thương lì hiền thương lì hiền bà lục phu miền ở dụng mà nó chín năm này năm nay chín năm mà dụng hai sáu bốn mươi chín năm ấy phu này bà cái thứ hai sọc sờ bài gì tê sập ngày đi sọc thòm đa bà lục phu miền là côn miền trai của mà nè đấy miền côn sài pi con sài pi bà tập pi đúng không tập pi bà sập ngay con từ ruộng nơi con từ ruộng nơi càng xoay cho mùi mà đại mình nơi mùi mà đại mình từ ruộng nơi càng xoay cho mùi mà đại mình bạn hai bà rồi chuối lụa đồ mình bà lưu thái lụa chạm hôi chạm ấy chẳng tư bà kể chuối chầm chuối chẳng đâu không nó bà hay sống ngay phu nơi đâm này ai thế này ai cho cô xa phu còn chơi như nào cô xa nhóm cột slap ở dạng buồn thế nào mày cột slap ở buồn thế nào mày mà cột cá đây đấy phu cột cá cá nó cái hai chung ngư cá cái hai tổ tức là tiết có cái hai mà rít chân nè rít tổ bảo pin cột ba là tức là ngay mong á pre pre hô tức mong á mà lươn phốt ắt long đi phu ắt ấy chẳng còn khâu giống buồn chín năm hơi buồn chín năm này chẳng phu và ngày đi luôn nơi ta mình này ai phu mai câu phi hay câu lúc là từ nơi một kê tiệt mà chẳng sống ngày cứ nơi ta mình này ai thì này ai cột phu cọp rồi bôi đấy vào ngày tập ngày đâm tập lại cái gấp bóc hay rồi trai tít tuổi nữa còn hộp nữa có thấy đã mong đã bạc cài gì tuổi chứ nữa bà ở bàn giờ tận luôn ở xa đó bố ơi. Ở bàn. Bàn là mà hộp hộp đi. Bàn còn là mà rụi mà pê mà pê. Ngay cục quá nó tê. Cứ ca dư nó rồi chẳng có ớt đây. Bên này dư bàn rồi rồi ngay tới có hộp cục quán chúng ta có xo lạc nghiệt ấy chẳng tới. Bà, hãy lưu xô tha tiết sử bấy nơi sống ngay ní mến tiết mà phu tì. Bà tiết mà chạy đây dê tâm tình bì ổn. Mùi này nó càng xoài những cái lụa càng muốn nó nhóm lấy đây kia nâng rồi khỏi máu cái lụa tới nhóm cô mà chạy đây khỏi những cái ôi chăm chạy kia nâng tới hay nhóm có xóm lùi bán thì mẹp ở cô ô chung bán tiệm con là lụa đài bà nó không sẵn bà nó không sẵn tính đây khi phèm bùng mùi rồi cho nó phèm bùng mùi rồi bà hơi bất tiệm thế là cặp con chơi ấy thôi mà nè anh tít tít tới ban tiệm mũi tục cho nó sập ngay đi ở miền đàn nơi thì bạn chẳng mấy con nó còn phần nào ấy bù bảy kế lập bảy bốn lập tam hơi mấy con tận nơi mùi khang minh là nó hay còn đây mà lên pu ấy bù nó mà chết một bị thương trên cái tay nó tay hai con nó mới được lại chơi pu còn mau đây là hay còn ăn bên bàn từ riêng từ sâu tới thế đâu còn thực hiện ở địa phương này lấy ra một thẻ còn để được một bộ số rung chẳng mà hay khi tha phù hộ thật thấy gọi là ban hộp bỏ mọt môi tê hay cho co khởi như những được ban sạp ca nó được tình vô mà hộp ban con môi ao chúng ta là chẳng ôn miền thuần nối class là mày trong xua nòm lục phù ấy mà anh ấy mau chết quát xua này đọc mày nè đặt chết quát gì lục phù ở bạch bắn bạch chôn tòa mà nó lục phù cái nhóm sắp ngày ở dụ hà sắp bầm môi xin em bà cả này xin em một rộng bà bà bạn bạn đây tôi sọt ngày tăng bị chín năm pi pòn mao tăng pi pòn ba ba cái bậc cao bậc lại những phim nhưng mà nó phim
cho bị đam cầm nạt nó phù mền nè nhóm nè bảy về nè bảy tham ấy chẳng chắc phù mền chi ti cái lại cầm nạt bao nhiêu hay miền phong làm bạn mạch đá không còn nơi phù mền ai chi hà thạch chi mền ba chi mình mòn toàn ba. Bị đam lấy phù lấy phù nơi mà đông cả bà con nhóm con nơi rúa nhóm lại thay đổi trái con lại lũ ba chẳng không mà thằng em thay ai thay đổi thông thiếu phía ba nó o cũng khôn khi còn ấy con từ nơi cho mùi mà đại mình tu luôn là mình ai hay cả và có bỏ ấy còn mình bàn chọc lọt định muốn năm vừa nó bạn cho cả ta luôn nơi rồi ngày nắng co chỉ cây cả hộp chọc ấy miền cả cục quan được có quạt khan đấy mày đã không quạt khan mà nó mà khan cho bờ cạn đấy thà quạt khan chẳng hay thưa mày tới cầm tốt luôn trộn miền nhiệt chất hàng ấy con mùi ấy kể bán xuôi bán ấy khóa rồi dưỡng giống ở tên tục thôi bán chị vật ở vùng là khua xa anh đã miền ca lầm ba chị bị xe chùm rô cứ có hà học chất ấy chẳng vô vần khu bán chlong cát bán giang hoa nhá khu miền con pi nè bán có riêng thông thông hà lấy cọt bán từ nơi tiệm đại minh có chưa cầm lăng chất đây phú ba chưa cầm lăng chất hỏi phú miên đây thường thâm miên ca to su phú phiêng nông chỉ vất nông ô bà xạ cả lòng thực tiết chẳng hỏi ná cô phú miên bà xạ kháng đau mà nhờ phú phrăng phú to su đâm bấy cầu tiệt ná phú ba ngay phú miên là lực tập chất phú hay thử mấy phú mơ thai sọc phía phay phrăng phrăng đâm bấy ở chưa cầm lăng chất xâm rập cầu ná phú ná ba nhờ miên phản năng ấy bông ba còn tạ miên xâm nô ấy chẳng xua phú bà thai bông ba nhưng mà phục mai bằng phôn ba đã xa nhưng có thợ ban su pi chia về từ bọt lục pu ba mà xa đã hơi còn lại nó cứ nhưng mình miền sầm nuôi từ su lục pu tiết đây ngày đi đại phụ nhưng có ban từ tu ca phừng pịa pi bóng pro mai cô hào bóng pro mộc sầm ol đã có luôn nơi giả rót am rích thì còn charlotte ba đã có ban khơi mực sai nội video bỏ lục pu có ban nát số vì tất chất ở phục và tất chất ở phục bình chân châm côn ông phụ mình đã gọt miền và xa tha khom phục bia và ở vầy cực giang đâm bầy ở côn riêng bàn phụng phụ bàn riêng sốt đã đả lại côn gọt ở bàn đụi chất bọc gọt hay côn bọc gọt nữa có miền ông phụ mình là ai nghe sở mốt có bàn ô bật thom bọc can gọt ở riêng sốt phong đài bàn tay gọt tam mật phiện tam phụ mai chẳng tức bàn từ thừa ca rung chạm đâm bay mình đang thắc cú xa cọt những bay tới ông phụ mình ta gần là lục pu trong ở côn ní chiết thực chất bỏ lục pu đã cọt ở trong ở côn liên sốt bàn phùng pu liên sốt bàn miền chấm đẹp phùng pu nương kề tu cọt cò men cọt khom đâm bay côn và đâm bay ở bàn liên sốt phùng pu thấp miền càng nghề lò thưa tu côn từ đọt sài này chỉ phía thưa ca yộc prạ cầm đầy nhà mọi cọt men ta cọt ấp bài chất tê chẳng hay bong pro mai cô cọt cọt bàn khơi thực chất ở phục ba đó là o mùi nì gọt bàn ở đất ở sô ta đó lục bù gọt bàn ở phần vẹp bụng nhóm bom nòm thạp bà ca rồi bọt gọt mọc chùn ta đó lục bù và đâm bây ở đọc sài này chì phiếp khlạc khlạc hay bong pro mai cô đăng xe phải gọt mình mên chì nẹ miên mình mên chì nẹ ốc nhà ấy ông ca giả tha đọc bàn mùi tê ông bù mình còn gọt chì nẹ thử bồn thử tiên và có đó là cái đầy sọc bọt gọt khlạc khlạc đâm bây chạy một lệnh mọc sự cái đầy lo và chạy một lệnh sự cái đầy lo bọt gọt nó mọc sự cái đầy sọc mà đó là ông phụ mình dây ta đã có miền chi phiếp dạ dạp phong đài chẳng bong cái ca mùi ní cứ nhóm mình miền xùm đu ấy xua ta đó là lục phụ chỉ trả ơn tế bạn chẳng cắt bà xa phụ tạng tí đây xa mình chọc ấy hay nhóm xong ai xua xua lục phụ tí ôn tối những thời thời gian mạch đấy vô chì nhiệt chật thang nhiệt chật thang ông mẹ chìa con rồi còn chìa mua chìa trâu ấy đó mình mẹ thì nhiệt chật thang ai phì à tay cả mò nóng chì ta bìa nóng cột lọc mò
bật sậy cho mui nhôm rồi trầy rồi ấy cho mui nhôm chẳng na, tại đó có hộp sả đang bị tới có rồi lui trường khăn ông tới, có sạp tới hay nhôm có lo hộp đấy mà tại nhôm lẹp bằng để làm bay cốn, nhôm chụp thật sả là hộp, nhôm khai nhôm tới chảo cốn, hay nhôm khơi ha nhôm mòn bệnh mình đi, lục phú tha ôn ở trên dậy tê thở ấy, bà, bên tay lục nhôm đang thở ôn trên dậy. Tại lúc bố ạ chư phụ nhóm tê. Nhóm ạ chư mấy. À lâu chư ạ chứ mình. Chư ạ. Chư ạ nè. Bà. Chứ bởi nhóm ai cái đòi hai bà ấy cái đòi ăn dây rồi. Ăn dây nè. Bà ăn dây. Bà tác slot. Slot. Là sao mà nâng. Slot bà tác đư. Đư. Đà đư nè. Bà thay dương mà nói chỗ cái ta chỗ. Bà. Tại khẩn thà. Khởi nhóm mùi bó gọt. Khởi nhờ bùng chôn gọt trả rõm thà gọt cô. Tại nhóm việc thà gọt cô tê. Hãy bị nhà bom pháo ôn cái nó cứ bơ cái rốt mỏng, lâm lăng rốt mỏng á. Vậy tới con nhà nó coi là khơi nhà phụ nhom mà đâu cắt chân gì, cuốn cứ cột tay tè mỏ chật nhom mà chìm xe mỏ chật nhom. Ai nhà nhom ăn giấy còn gì, cột tay nhà phụ mỏ ăn giấy còn ăn gì? Ăn gì? Mà bà nhom ăn giấy còn gì? Chờ lấy xong bây giờ lục phụ nó đi rót cho nam ấy, mình có đăng khai chân giấy này, đăng khai chân giấy này. Ủa ấy nhóm đang là con trên gì cua ta nó cứ đôi bờ bờ về vậy ta say về sát của ta bàn ở phần tay phía trái cứ mình dậy lên lên lo trong một ba bờ nhóm ơi ôn dậy mùi mà nó không phun đi ôm phun mình bong phun vậy ta thằng ơi ba nó không phun đi xôm bay tay lục pu ba co mình đăng tha ôn trên giấy đây rồi xa ôn hai đây bạn nhóm đăng tha con trên giấy từ xa về đại nhóm từ tì nãy khơi con nên nữa ngay nhóm lọp ôi và hết nhầm mùi buồn bột đấy lọp bao và hết đại con nhầm nó không mà tóc làm để ai những đó hay là chẳng tấu gọt lại thà ọt cồn thấy nhưng mà chưa tha man là pu con dậy lên thà ôn ở trên dậy thà bị cô chứ ta nhưng mà chưa thà cô thế ông phụ minh nhà nhóm pin nặng bột nó còn tình và hết mà đi thôm ôn nhầm thấy cái ọt cồn phụ nhóm thấy nhóm ta cái trên dậy đã nhóm thà nhóm loan mặt mùi buồn chẳng ông phụ minh thắng à ôn chơi gì đó hay là chẳng hạn như mau mình đi nhưng xu lục pùm ra tiền thà lục pú à ôn chơi vậy ọt cả thà ọt chơi vậy thì ông phụ mình hay chẳng mấy nhưng mà đạo à ôn vậy thà nhưng mà một gần vậy thà lại bạt được bạt và ôn lại bạt đạo ông phụ mình bạt hết thế nhỉ hello hello hậu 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 pù bút pù tắc pù tắc ông phụ mình đã ra gọt chơi vậy đấy mình ta gọt vậy sao cho bạt thì bà mình tái nấu sọc phun đi đời xa hai chị bụng đại gọi sao chị vậy hay tìm mũi khmer ọt nom vậy hay là mũi đạt khi có ai chơi đơn bàn đây ông phụ mình chân đò đò xa nom con giấy con chơi hình giấy vậy con chơi hình giấy đấy ông phụ mình con mền cua hư nẹt khắc cô tèm đòn đường bọc con đi co con sót chân nhom điện chân à bị đại cao máu miền mặt đại mình mùi hay mình sợi croupy khai cho bụng mặt đại nè hồi ta thả tại nam mô na chẳng hỏi mình nuôi ở dụng bảy nọp chín năm nữa liên ra dùng mũi con mấy chú vậy tay đó bị nó cày cha mồm cơm nắng cái bạc hàng hỏi có ở kia từ liên chan lên nắng á tao là bị kia từ liên chớ ra lần nhiệt nắng tới liếng bắt khuôn mà bắt khuôn cõi máu ban đằng đầm đằng than lung tất sập nên đại cái bông sạch đúng không á thằng cõi hàng nữa hay cả mọi nó cứ ban mà đại minh nó hay mà đại minh nó có ở sơ group này cứ khi xua vậy ấy nó ớt thứ ớt đắng ớt lưu mà hay bơ bơ phục vâng vĩnh đắng đà lăng làm chơi buồn anh đại minh và cả đây của tam nhung đắng tới quạt trên vậy thì được xa nhung trầm khi vậy ban thì nó có thằng kia giờ cao đó chẳng có non nên vậy đặt kia chẳng tới cực cực thà kia co chẳng từ hay bơ bốn đắng là sao à bốn đơn là sau thì thở ấy có đơn đơn là sau mà là sau giải dương thở tới ở tới đơn là sau sau giải ở tới ở trên tinh ấy có đơn tinh ấy đấy can là lui tới thô nó nắng lúc phu ở là sao tại ngày đi cứ nhiều miền là thạm ca và chỉ thạm ca ở bờ thom là bong pro mai cô ở thạm bong một sầm ol là bong ở lina mông bà đại quạt bà tu sơn là video bổn tạ mà đo đôi mà hơi quạt miền thực chất là đất phu hay quạt bà nhà mà ta dạ nhôm đồng luôn là mà phải làm đà lạt mà đập mền đi là bà làm giờ mà chu được phu quạt đập bàn đo phải chịu phiền chẳng là phu nát bà ai có không lúc có
khơi nhà phù miền là chịu phiệp dạ dạp khăng miền tên của ở nứt đây là phù còn thà rồi nơi mình ai nhảy miền một bò làm bên trong chỉ vật đầu tê ai trong còn miền thà cá sập rọ chun và lại còn luôn nơi thà rọ đầm rệt và nơi nề sầm một đôi phù nữa và còn ôp thòng tam dạ nhom là mời nhom chui từ đó là nè sập sau và còn là bàn tinh bài tập nông trong đây hay là đi cứ nhom sầm an phù phụ quạt để quạt rùm thả bà ca cho mối khí liên đi nhóm xóm đọ và thay mà 20 đô la tiết nhằm bởi phù bàn tặng ớt 30 mơn liên xóm mà đừng 75 đô la tay mà đo phù ná bàn nhằm bởi phù đọc lại chi việc hiệp và lục tí mối đó cứ lục phù cung và lục phù cung nè xây lao sọc khim và tí phí cứ và lục dì xôn lên nâng lục hên David và nâng nè xây láo chênh hào bà nè xây láo chênh hào bà hay tí bấy lục xuân bơn bà nâng nè xây láo sọc khênh bà cực đại phụ quật tổng hóa khả nêu đuôn nơi tí cà rong lòng bích ruột California bà hay tí bốn nè xây mênh chăn thí bà rong tiền côn chào bà hay còn đuôn nơi lạc phút bà nơi California đây bà bà hãy tìm ra một lúc thôn ròn nâng nè xây cung phòn bà đã còn ở nơi La Vega nâng lúc bút á bà hãy tìm một mối lúc tui chuốt nâng nè xây Marie bà đã còn ở nơi La Vega đôi kia nè bà đã còn bàn cho rùm ô bà thăm nhà Thạ Vy Ca tam lúc phù phù cung bà hãy lúc phù phù cung của bàn phà nhà tam dạc nhóm nằm bây nhóm lúc chui đó nè sọc sau bà hãy còn bàn tình bài tật nôn trong này bà chẳng thật cả rõ miên chùm nuôn là rùm tiền bong mây cố một phây pram đà lá nâng bong à linh ná bà chẳng miên chùm nuôn là xam xa mơn tiết mà nâng chất xa pram đà lá nà phú ná bà nâng phú tự tù liêu hay phú miên tiệm bạch ấy làm bây hò côn tất cả nâng mà chắc thật cả ấy phú quá xong chương bà nhóm thương lý hiến xôm lại nhóm nò côn lo sắp rõ chân chẳng o xôm chung to ơi sắp rõ chân chẳng o chụp trái bút tập bộ trong bốn bạc ca cứ ở dụ vào nạn sức khả bà lẹ bà đẹp bình lẹ cổng bây kinh kinh lời bà bà cái nhóm bà cơ sông của rộp ọ côn bà ấy cơ sông mà chia sẻ mà đón tiết tại sao phụ nhóm quay lụt chụp cung chứ bà sông mà chia sẻ phong bà là sao tại tế lục phu miên sập hiệp và tôi chẳng yết hay mình miên ô bà co pra pra miên cái ấy tóc ấy thẩm thở thế bà chẳng cơ sông của rộp ออกคุณมาลองเตียนจะจับดาทาทลายดอกบอกอมอมปูปูมิงมิงต้องออกเนี่ยแต่พยาบาลจมเรียบชั่วอําบันมิงโดยขังเลยนี่บาสมแต่ตัวยกหนึ่งเมียหนึ่งพอลบาแต่ปูอมบองใส่บองพอบานทะเบินพองบาไอพยาบาลใจอําเลจากการปูกอดเมียนถาวิกาก่อนดัดเสียในชีวิตเพียบบอกกอดคือถ้ากอดเมียนยาเพียบยาหยาบในขนมชีวิตเพียบรู้ในครั้งนะบาไอพยาบาลมาเลือกได้บวงสรวงแต่ดอลปทศสัตว์ก็โดยเจตวดาชนามจานพระโจลชนามทำไมนิสมปฏิเนปอปฏิเนเจบาสไรสุสไดสุเพียมกุลบาสกเพียมอ้ออายุยืนยูบาชีพเสียหายแต่เจตจุ่มโดยตะอบพงเจบาไอ้กระโสมจูนปอจูบแต่ปตปอแตงลายบาบุญปากกาบาคืออายุวันละสักขะปะเละกับใบเคลียร์เคลียร์ลายบาบาไอ้ขอบคุณអរគុណថ្ងៃព្រះអ៊ំព្រះអ៊ំសម្បត្តិជនបាទគាត់បានជាប់បាទអន្តរទូតណាព្រះអ៊ំទៀតខាងនេះចូលជូនជុំគាត់តបតដៃនេះចូលមួយគ្នាណាបាទចេញពូអត់មាននេះតែឃើញស្ដាប់ព្រះអ៊ំព្រះព្រះដាក់ដៃចាដាក់ដៃចាព្រះទៅញ៉ាំញ៉ាំបែរមុខទៅអ៊ំអរគុណថាអរគុណមើលអរគុណអរគុណអ៊ំអរគុណអ៊ំខ្ញុំកុំាវាមកដល់ចឹងខ្ញុំនិយាយរោវាក៏អត់និយាយសោះមកអត់និយាយទៅបេះបេះស្វាយសិលថ្ងៃថ្ងៃហ្នឹងក៏អត់និយាយរោខ្ញុំមិនថាអរគុណពូគាត់ថាអរគុណអ៊ំគាត់ចេះដល់អ៊ំទៀតបាទខ្ញុំមើលសบายចិត្តទេក្មួយសบายចិត្តទេមើលខ្ញុំមើលអរគុណអ៊ំអរគុណអ៊ំដៃលឺអរគុណអ៊ំអរគុណអ៊ំអរគុណអ៊ំអរគុណអ៊ំអើយអ៊ំសុខភាពល្អចុះល្អអាយុយឺនយូរយឺនយូរបាយបាយអរគុណ Thank you អរគុណអ៊ំ Thank you Thank you Thank you បាទហើយបានប៉ុន្មានម៉ឺនចេះហាវហ៎អត់ស្គាល់30000 30000
3,000 บาทบ้านខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពអរគុណម្ដងទៀតទៅកាន់អំពូមីងពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទជាទីគោរពទាំងទីកន្លែងទាំងអស់គ្នាបាទហើយជូនពរឲ្យមានសុខភាពល្អទាំងអស់គ្នាបាទបាទហើយនៅទីបញ្ចប់នេះខ្ញុំបាទទាំង 3 បាទសូមអរគុណសូមគោរពលាបាទ